Noj qab nyob zoo rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus zoo sab kws muaj caij muaj nyoog rov qab tuaj ntsib peb cov nam cov txiv cov phooj ywg nyob rau daim video ntawm no. Hnub no kuv tuaj ntawm no no ces yog tshwj xeeb yuav tuaj tham cov lus no teb rau Maiv Xyooj kws yog puj ntxawm tus tub qhe kws nyob rau teb chaws Nplog na. Es nyob zoo rau koj Maiv Xyooj, hnub no kuv rov qab tuaj lawm lauj. Es koj has tas koj mas koj hluav kuv dlhau lawm, koj ntxub ntxub kuv tsis xav pum kuv li. Ces kuv twb has rau koj tas yog koj ntxub kuv dlhau koj tsis xav pum kuv li lawm no ces koj txhob lug has dlaab tsi lawm es kuv txhaj tsis tuaj tham es koj txhaj tsis tau pum kuv no na. Tab sis koj tseem rov qab tuaj tham lug rau kuv hab no ces hnub no kuv yuav rov qab tuaj tshab txhais koj cov lug rov qab rau koj noog na. Mas hnub no mas qhov tseeb tawm tuaj lawm tag os Maiv Xyooj na. Ob hnub mas koj tau ab lam has tas xib fwb Zam Ntoo wb koom tshov ib tug maum ntxhuav no na. Mas kuv has rau koj has tas wb koom tshov ib tug maum ntxhuav tau li cas na, es xib fwb Zam Ntoo nyob puag Nyab Laj teb, kuv nyob rua puag lwm teb chaws na. Es yog li ntawd wb twb tsis nyob ua ke, wb ua cas koom tshov tau ib tug maum ntxhuav? Mas koj tuaj tshab txhais qhov no has tas, qhov koj has li ntawd mas tsis yog has txug has tas wb koom pleev ib tug quas puj qhov twg, tab sis yog koj has tas xib fwb Zam Ntoo hab kuv wb pleev tus quas puj tus nam nplav kws nyob huv tshwm sim tshooj 10 xyaa, has txug tus quas puj kws nyob tom Npanpiloos no na, kws yog lub nroog Npanpiloos no na. Ces yog li ntawd hnub no qhov pov thawj tshwm tuaj na, ces tej zag yuav tsis yog xib fwb Zam Ntoo wb lawm tag os, yuav yog Nom Thej mej lawm tag na. Es kuv mam muab pov thawj rau mej suav dlawg has tas puj ntxawm txuj kev txhais Vaj Lug Kub cuav tes puj ntxawm cov qhev yuam kev tag rau tej Vaj Lug Kub txhais cuav no lawm na. Mas mej noog os, nrug kuv noog ua ke, kuv yuav tso Maiv Xyooj qhov lug hov tag ces kuv mam tso puj ntxawm qhov lug kws qha has tas lub nroog Npanpiloos yog dlaab tsi, hab tus nam nplav kws nyob tom Npanpiloos ntawd yog dlaab tsi no na. Ces yog puj ntxawm qha Maiv Xyooj cov lug tag es puj ntxawm qha puj ntxawm cov kev txhais Vaj Lug Kub hov tag hab no ces qhov pov thawj tawm kag rau peb pum has tas tus nam nplav tod yog leej twg no na. Caw mej suav dlawg noog na, kuv yuav tso Maiv Xyooj ob peb lug lug rau peb noog ua ntej tsuav. Koj txhais tsis tau cov lus kuv hais tias koj thiab Zam Ntoo neb koom tshov ib tug maum ntxhuav no na. Neb ntseeg tus poj dab tus niam ntiav uas nyob tom tshwm sim tshooj 10 xyaa na. Neb mus nrog tus niam ntiav ntawd sib deev na. Tus niam ntiav ntawd yog dab tsi na? Yog piv txog lub nroog Npanpiloos na. Qhov no yog Maiv Xyooj qhov lug na. Ces Maiv Xyooj os, koj noog zoo zoo koj nam kws yog puj ntxawm cov lug saib nws has cas na. Ces thaum twg tau lub tuam tsev tshiab ces nim no Npanpiloos ntawd yuav sawv hauv lub tuam tsev ntawd no ces lawv tsis paub ntxhais na, tab sis Npanpiloos no tsis yog kuv no, Npanpiloos no yog kuv tus ntxhais na, has cas hais nej tseem tsis nkag siab, nej tseem tias yog kuv thiab na. Rau qhov Npanpiloos rov qab los rau lub tuam tsev ces kuv yog lub tuam tsev, kuv yog tus tswv lub tuam tsev, tus tswv rov qab los, tab sis kuv kuj yog tus Npanpiloos ntawd lub tuam tsev thiab. Nws rov qab los rau kuv lawm thiaj tias tus ua neeg phem ntawd, nej yuav pom tus ua neeg phem ntawd los thiab nws yuav los zaum rau hauv lub tuam tsev thiab nws yuav hais tias nws yog Vajtswv, nws yog tus uas Vajtswv txhib los no na. Ok, ces tus ntawd nej thiaj li pom tias yog kuv tus ntxhais hlob no na. Ces kuv yog lub tuam tsev ces cov neeg ntiaj teb no tsis paub ces lawv tias zaum no txog caij ua lub tuam tsev tshiab lawm no ces zaum no ces lawv tab tom yuav pib ua lub tuam tsev tshiab nyob rau tim teb chaws Israel tid no na. Tab sis tsis yog lub tuam tsev tiag tiag, yog lawv hais txog kuv rov qab los lawm no na. Lwm hnub nws los nyob hauv lub tuam tsev ces nws twb tawm hauv lub tuam tsev los ne, nws twb nyob hauv lub tuam tsev ces nws tias nws yog kuv ntag no ces koj mus nyeem nyob tom yog phau Yaxayas lawv twb muab nyeem nyeem rau nej mloog ne hais tias thaum ntawd ces no Vajtswv tias tus ntxhais Npanpiloos, koj cia li nqis los zaum hauv av no ne, zaum hauv cov hmoov av no ne. Koj xav tias koj yog Vajtswv, koj yuav nyob saum tauv huab nrog cov hnub qub nyob sib luag zos rau saud, sib txig zos rau saud, tab sis koj tsis yog Vajtswv, koj yog tib neeg xwb no ne. Ces yog li ntawd kuv muab koj chua rau hauv av no ne, thiaj hais ntawd ne. Ces hnub no ces nws thiaj li hais tias nws yog, nws thiaj tias kuv txeeb nws lub neej mus lawm. Nim no nws yog tus uas nyob saum uas yav pem qaum teb nyob saum tauv huab nrog cov hnub qub nyob saud no mos ces cov hnub qub ces yog nej ne, ces tus tswv nyob saum tauv huab ntawd ces yog kuv ne, ces nej saib nyob rau phau Yauj ces nej paub mas. Nej saib phau Yauj ces nej paub tag lawm mas Vajtswv twb hais tag nyob rau hauv ne. Mej suav dlawg nov as, Maiv Xyooj. Hnub nuav mas qhov pov thawj rov qaab poob rau koj na Maiv Xyooj na. Koj noog zoo zoo os, Pus Ntxawm cov lug mas nws has le caag. Kuv txhais pub rau koj noog na, kuv tsi paub tas Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub ob tug ho muaj teeb meem luj npaum le caag rau tam sim nuav. Tab sis mas yog peb yuav muab has ces has tau tas Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub ob tug tam sim nuav ob tug taab tom txeeb sib txeeb meej mom no mas yog. Ces nyob rau Pus Ntxawm cov lug txhais nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 17 has txug tus quas puj ntawd, mas nws kuj has tas nyob rau tom Yaxayas has txug qhov ntawd hab no na. Mas Pus Ntxawm cov lug has ntawm nuav mas yog Pus Ntxawm qha rau Pus Ntxawm paab pawg os, mas Pus Ntxawm qha has tas lub nroog Npanpiloos kws nyob rau teb chaws Npanpiloos ntawd mas, lub nroog Npanpiloos ntawd no mas yog nws tsis yog Pus Ntxawm, mas lub nroog Npanpiloos ntawd mas yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub no, tus ntxhais hlub lossis tus ntxhais luj no yog. Zoo le kuv saib huv Pus Ntxawm cov ntaub ntawv mas Pus Ntxawm muaj ob tug ntxhais, ib tug luj ib tug yau yog. Ces Pus Ntxawm muaj ob tug ntxhais, peb tug tub. Ces peb tug tub ua le kws peb tub tham tham rau mej suav dlawg na. Peb tug tub no ces ib tug yog Eliyas, ib tug yog Mauxes, ho tus tub yau no ces yog Nuj Loob kws yog Vaajtswv no yog. Ces tsam no Pus Ntxawm ob tug ntxhais ntawd no ces kuv nov qaab ntev zog lawm, kuv tsis ncu qaab has tas nws ob tug ntxhais ntawd nws tub muaj ob lub meej mom le caag rua lawm hab kuas hnub nuav no ces nws rov qaab has tas lub nroog Npanpiloos lug rua hauv lub tuam tsev kws nyob Npanpiloos no ces yog lub nroog Npanpiloos ces yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub no na. Cov lug no Pus Ntxawm has os, tsis yog kuv lam ab Pus Ntxawm os. Pus Ntxawm yeej has tas lub nroog Npanpiloos mas yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub. Es lu lug kws nyob rau huv Vaaj Lug Kub es has tas lub nroog Npanpiloos ntawd lug rua huv nws lub tuam tsev no mas lub tuam tsev mas yog Pus Ntxawm, mas lub tuam tsev kws nyob tom Npanpiloos mas yog Pus Ntxawm. Mas lub nroog Npanpiloos lug rua lub tuam tsev no mas yog has tas Pus Ntxawm tus ntxhais lug yug rua huv Pus Ntxawm lub cev lawm no na. Ces lug nrug Pus Ntxawm nyob lawm no ces txhaj le hu ua Npanpiloos nyob huv lub tuam tsev no na. Ces Pus Ntxawm kuj has tas, Vaaj Lug Kub has tas mej yuav pum tug quas puj kws phem tshaaj plawg lossis tus nam ndlav kws phem tshaaj plawg lug rua huv Npanpiloos ntawd no ces yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub hab no na. Ces mej saib os, tam sim no mas mais na, saib koj puas muaj lug has na, koj has tas xib hwb Zam Ntoo wb mas wb koom dleev tus nam ndlav tom Npanpiloos no, tab sis tam sim no Pus Ntxawm lug lees has tas Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub ob tug yog ob tug quas puj kws nyob tom Npanpiloos lawm ntaag no na. Tam sim Pus Ntxawm lees le ntawd os. Ces yog le ntawd ces tsis yog xib hwb Zam Ntoo wb ntseeg Pus Ntxawm, ho yog meb ntseeg Pus Ntxawm tes meb koom tsov tus maum ntxhuav kws koj has tom Npanpiloos ntawd ntag na. Ces qhov thib peb tuaj na, yog nws has tas tus neeg phem kws yuav lug zaum huv lub tuam tsev ces yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub hab no na yog. Tus nam ndlav lossis tus quas puj phem kws yuav lug zaum huv lub tuam tsev huv Npanpiloos no ces yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub hab, rau qhov tam sim no Pus Ntxawm tus ntxhais hlub tsis txaus sab rau Pus Ntxawm no na. Ces yog le ntawd ces Pus Ntxawm rov qaab qha Pus Ntxawm lub cuab lub yig, qha Pus Ntxawm tus ntxhais hlub hab Pus Ntxawm lub tswv yim tuaj xwb na. Ces qhov no yog qhov meej meej lawm os. Ces qhov txuas ntxiv hab no ces Pus Ntxawm has tas tus ntxhais Npanpiloos kws Vaajtswv yuav kuam nqeg lug mus nyob huv aav, huv cov moov aav huv pem teb no ces yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub hov nws pheej xaav has tas nws yog Vaajtswv. Ces yog no ces nws tsis kaam nqeg lug txuj fwj chim le. Ces nws pheej has tas nws yog Vaajtswv, nws txhaj yog tus tswv xwb, nws xaav nyob nrug cov nub qub no ces cov nub qub no ces yog cov nub qub nyob saum tauv fuab no ces yog mej paab pawg ntseeg Pus Ntxawm ko, ces Pus Ntxawm tus ntxhais xaav nyob saud, tab sis mas Vaajtswv muab Pus Ntxawm tus ntxhais hov txu nqeg lug nyob huv pem teb has tas koj tsis yog Vaajtswv, koj yog noob neej xwb. No mas Pus Ntxawm tus ntxhais txeeb Pus Ntxawm lub meej mom, tab sis nws tseem has tas Pus Ntxawm txeeb nws lub meej mom hab no na yog. Pus Ntxawm yeej has meej meej tas Pus Ntxawm tus ntxhais hlub na, ces tam sim no peb paub has tas yog le nuav mas tam sim no Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub ob tug sib txeeb Vaajtswv hab lauj, ob tug sib txeeb ua Vaajtswv lawm hab na. Mej hnov qhov no mas mej paub meej meej os, Pus Ntxawm yeej has tas Pus Ntxawm tus ntxhais hlub, has tas Pus Ntxawm txeeb Pus Ntxawm tus ntxhais hauv lub meej mom lawm. Es Pus Ntxawm tus ntxhais hlub hov mas xaav nyob nrug cov nub qub saum tauv fuab tab mas Vaajtswv tsi pub, Vaajtswv muab nwg txus qeg lug lawm. Es Vaajtswv has tas nwg yog noob neej xwb, kom nwg nyob twj ywm huv aav no. Ho Pus Ntxawm mas Pus Ntxawm txhaj le yog tus tswv, txhaj le yog tus kws nyob saum cov nub qub nrug cov nub qub no mas Pus Ntxawm txhaj yog tus tswv kws nyob nrug mej paab pawg ntseeg Pus Ntxawm ko. No na ces Pus Ntxawm has meej meej le no ces txhais tau tas tam sim nuav hab, txhais tau tas tam sim nuav Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub ob tug tab tom muaj teeb meem sib txeeb meej mom. Es Pus Ntxawm tus ntxhais hlub los nwg has tas nwg yog Vaajtswv, nwg yuav nrug mej nyob saum tauv fuab, saum cov nub qub no ho. Pus Ntxawm los Pus Ntxawm has tas Pus Ntxawm txhaj yog Vaajtswv, es ca Pus Ntxawm ua no mas ob tug tseem sib txeeb le hov no na. Es nwg yeej qha meej meej has tas tam sim no ob tug tseem tab tom sib txeeb meej mom le hov no mas yog. Ces ntawm qhov nuav no ces kuv thaam le nuav rau koj na Maiv Xyooj na. Koj yuav has le caag los xij, tab sis qhov meej meej tseeb tseeb tshwm tuaj lawm. Ces ob nub tim koj tas xib hwb Zam Ntoo wb koom tshov ib tug maum ntxhuav, es kuv xav has koj tas maum ntxhuav yog leej twg. Koj tas wb koom tshov ib tug maum ntxhuav, wb coj mus rau tom tshaav taj ces wb nim ib tug tshov taag ib tug tshov no, es kuv xav has koj tas cas koj yuav mus dlaag los, nom thej meb xwb kaj. Kuv has le hov rau meb taag ces tau peb nub nuav ces koj ho rov qaab lug teb ces koj txhais has tas has le hov mas tsi yog koj has tas wb tshov ib tug quas puj qhov twg, tab sis wb mas wb koom dleev tug nam ndlav kws nyob tom Npanpiloos, nyob huv tshwm sim tshooj 17 has txug ntawd. Tab sis Pus Ntxawm tub lug lees has tas tus nam ndlav ntawd yog Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub no. Ces sov, kuv tsis to taub tas Pus Ntxawm has tas Pus Ntxawm tus ntxhais hlub no yog Pus Ntxawm has txug ib tug quas puj kws yog mej paab pawg ntawm ko ib tug nrug Pus Ntxawm sib txeeb meej mom los yog Pus Ntxawm yeej has Pus Ntxawm tus ntxhais hlub huv tsev tag tag na yog. Yog has tas yeej yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub tag hab yog Pus Ntxawm no ces nom thej meb koom tshov tus maum ntxhuav tod lawm tag na, ces yeej yog Pus Ntxawm lawm os. Thaum ntej ces kuv has tas ntshe yog Kiab Tsaab no tab sis mas tsam no mas Pus Ntxawm ho has tas tsis yog lawm hab no na yog Pus Ntxawm, qhov lus kws Pus Ntxawm has mas txhais tau tas tsis yog Kiab Tsaab, yog Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub no. Ces tsis yog kuv dlaag na, Pus Ntxawm cov lus mej nyob zoo ntawd yeej has meej meej na yog. Pus Ntxawm yeej has meej meej has tas Pus Ntxawm tsis yog lub npe Npanpiloos tab sis Pus Ntxawm yog lub tuam tsev ntawm Npanpiloos. Ces Npanpiloos lug rau huv nws lub tuam tsev no ces yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub lug rau huv Pus Ntxawm lub cev. Mas Npanpiloos mas yog lub nroog Npanpiloos ntawd mas yog has txug Pus Ntxawm tus ntxhais hlub. Yog, ces Pus Ntxawm yeej has meej meej li hov ces Pus Ntxawm has tas yuav, Vaaj Lug Kub has tas yuav pum tus quas puj kws phem kawg nkaus lossis yuav pum tus neeg phem ntawd lug zaum huv lub tuam tsev no ces txhais has tas Pus Ntxawm tus ntxhais hlub yog tus puj kws phem tshaj plawg ntawd yuav lug zaum huv Pus Ntxawm rau qhov Pus Ntxawm yog lub tuam tsev. Pus Ntxawm yog lub tuam tsev tom Npanpiloos no ces yog has moo has lug ces has tau tas Pus Ntxawm hab Pus Ntxawm tus ntxhais hlub ob tug yog tus quas puj kws phem tshaj plawg nyob tom Npanpiloos es mej dleev ntawd no los mas yog. Ces mej muab lam has tas xib hwb Zam Ntoo wb dleev ntawd tab sis tam sim no mas Pus Ntxawm lees has tas tus quas puj tod mas tsis yog leej twg, yog Pus Ntxawm no ces Pus Ntxawm peb twb tsis ntseeg os. Peb tsis ntseeg, peb tsis pe, peb tsis hawm, peb tsis ntseeg has tas Pus Ntxawm yog Vaajtswv yog dlaab tsi le no ces peb tsis pe ces peb tsis dleev na. Tab sis mej yog cov kws pe Pus Ntxawm, ces txhaj qha tau tas mej yog cov dleev Pus Ntxawm tod no na. Qha rau koj paub li ko Maiv Xyooj. Es yog koj tseem tshuav lug has es koj tas Pus Ntxawm has li ntawd mas tsis yog lawm hab, es koj tseem ntse tshaaj Pus Ntxawm qhov twg hab no los koj yeej meem tuaj txhais ntxiv, es koj tuaj has kuv mam teb koj na. Es nub no ces zoo qhov kws Pus Ntxawm lug dlaws lo has tas tsis yog meb dleev Kiab Tsaab, yog meb dleev Pus Ntxawm no mas yog. Rau qhov Pus Ntxawm yeej has tas tus quas puj tom Npanpiloos tod mas yog Pus Ntxawm hab yog Pus Ntxawm tus ntxhais hlub no na, ces txhais tau tas meb tsis yog tshov Kiab Tsaab, meb tshov Pus Ntxawm tod no yog. Ces cov lug no mas tsam no mas meej na Maiv Xyooj na, tsis muaj lug has li os Maiv na, tsis muaj lug has li na, meej meej li lawm ces yuav li no xwb. Es koj twb yog tus kws dleev tus nam ndlav tod lawm no ces tsis txhob muab pov pov rau lwm tus lawm na. Koj yim pov ces suav dlawg yim paub koj txuj kev cuav, koj yim pov ces suav dlawg yim paub koj txuj kev qa li hov xwb na. Es mej yeej muaj li hov lawm tag tag. Yog ua tsaug ntau rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej lug koom kuv dlaim video ntawm no. Es vam hab ca sab has tas peb tseem yuav sib ntsib dlua rau lwm dlaim video tom ntej. Ua tsaug ntau.